Is Scannán Finky is be an chéad Scannán atá treéis teachtamach as an scéim nua seo Cine4 atá chur le chéile TG4 Fleadh Scannán agus BAI chun Scannáíocht san Gaeilge a chothú. So séir atá ná scéal faoi fearr a bheanam Mickey Finky agus cuideann Mickey Finky slán mór airgid agus iminn sé leis agus a héana agus a cara tam hallga Alban agus a chéad an Alban lagtar tagan bhean agus lagtar Bunaithe scéim seo maiála Alan Esselmant atá mar príomhhaimmenach a TG4. A tháinig sé níos leis smaoine mar bhí sé ghearra an airneán telefíse nó sconánaíochta i Gaeilge a Orbert. Thu sé an sin in éonta le Screen Ireland agus an sin chumá céanna le BAI a cuatú airgid le bhfuil sé seo dhéanamh. Tá ceir a bhátáin seo é an chéad Scannán Finky a nocht le feiceáil. Tá Scannán bunaithe Deoraíocht le Pháraic ó Chonaire nó an bunsmaoinemh ach nuair a thosamuid a pléile Deoraíocht an sin de réidir chéile bhfuil muid a ggéire gol tro i cinse ar fad leis. Ach fuair an inspráid agus an spreige bhfuil Deoraíocht agus ó Pháraic ó Chonaire ach is tócha gur a rud hain atá Finky faoin rá seo agus a scéal hain ige. Well, is scéal cinnelín casta tá fearr atá gobar mar foppadóir agus bíonn sé sinna de piano agus tá sé mána ceol bhíonn sa casa ag bainte chuí ach tarlíonn achtar an iceháin inar tégann sé an banna ceol agus gotíonn sé slám airgid. So be sé eisteachnis gur steachne le slua go daoine eicealt an chéadúir. Is Scannán an mór tábhachtacha seo, so tá muid fáil an dárad, tá muid Somáile agus measc daoine tá ana mar agus fós ag Scannán tábhachtach féile Scannánach tábhachtach.